Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Denny Prayoga dan NRP saya 62. Berikut penjelasan tentang aliran bolak-balik di matkul metode numerik. Berikut deskripsi kasus. Oscillating flow path cylinder merupakan aliran fluida dengan arah bolak-balik. Aliran berosilasi di sekitar silinder melingkar di sekitar dinding bidang. Berikut contoh gambar animasi bolak-balik dari saya. Terus lalu pengaplikasiannya biasanya ditemukan pada offshore platform seperti contoh pada gambar di bawah ini. Lalu domain geometri. Dimensi domain geometri permasalahannya berdasarkan keterangan di samping diketahui sebuah bangunan 3 dimensi berbentuk balok dengan panjang sumbu X dan sumbu Z adalah 15 satuan dan searah sumbu Y adalah 1 satuan. Di tengah bangunan tersebut terdapat 3 buah lubang dengan diameter 1 satuan. Jarak lubang pertama dari pusat koordinat bangun balok adalah 2 satuan dan membentuk 60 derajat dari sumbu Z. Ini di bawahnya ada ketentuan sesuai dengan NRP saya. Lalu berikut gambar domain geometri yang dimana lengthnya itu sesuai dengan data yang diberikan, dan untuk nilai angelnya punya saya yaitu 60 sesuai dengan ketentuan yang diberikan. Lalu meshing pendeskripsian dari penugas tugas saya yaitu maksimum size yaitu 0,5, minimum size yaitu 0,5, maksimum size itu 0,4, jumlah notch match yaitu 37.018, jumlah elemen mesh 111.073, tipe mesh based on geometry, terus number of segment 1. Berikut merupakan kondisi batas meliputi U, P, dan boundary. Berikut contoh dari force 1, lalu force 2, lalu force 3. Ini merupakan hasil dari video animasi saya, dan ini hasil dari simulasi yang saya kerjakan. Sekian dan terima kasih. Apabila ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.